surprisingly fast. So this is called epen aroro. Aroro. Can I take that one and take pictures of it? I ran out of film. I'm at the end of my film. Don't wait till it stops. You wanna do close up of the basket or something? Still? Maybe a still. Maybe a mix. Okay. Really is. So you could put a handle on that, or I want to take a picture of this back there, but I need to put some more film. We should see how the Bwiro people are doing. Okay, this is tape number 9, baskets, epen Ṃajeḷ. This is Susie making epen aroro here. Today's tape. Jino kiiō. Jino. Jeḷā jāān in ṃōjiti. Ta-da! Finished. Finished. Completed there. Well, let's, One more. I think one reason for, because I was eating fish, it's very nice. Is that a belief or? Ejjab ña iar ba. Ejjab ña iar ba, lien eo raar ba. Ejjab ña iar ba. Men eo ioke āinwōt imaroñ kōṃṃane. Eḷmān kōṃṃane men in e. Ear toto ilo jet iaan wōt. Kōḷe aini, kōṇaan jete ṃōttan juon wōt. Kōṃṃan kijer in April in ṃōttan. Ña ña ilale kab pein. Āinwōt kar aini ña ilo ijañin imaroñ kōṃṃane. Ña ke. Ij kain eo ke. Kain eo, kain eo. Im pukot tok jar mini. This is try to get flour. Eba koṇ eo ko, try to get. Looks nice. Kein ta ṇe rainin? We call it jelly. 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 Let me write this down so I know what we've got. This is sali. Sali. Yeah. Sali. Ḷōḷḷā ñe eṃōj aō kōṃṃan men in ej eb. Ilukkuun kaalikkar ewe. Ajri raṇ ren to. Aet, ñe eṃōj aō men in. Āinwōt enaaj itok aer lale eok. What's this one? Huh? Sounds interesting. He was one of the winner in competition. With on weaving. When she was attending Massowahon High School, when she got win on weaving. Say the last sentence. She got win. So does this really come from Kosrae? Ebōd lukkuun, ej etke jej ba epen Kujjāl, lukkuun epen Kujjāl. Yeah. Iien eo jeḷā roñ eo kajin ṃae. Eo, eṃṃan epen an, kōṃṃan epen an warrek. Wōn? Ej wōr nejin kape in pija, pija, pija. Wōn wa? Ej jinet tok an pija. Pija kaṇe pija. Can you move over so you can see it? Excuse me, could we stop for a minute, please? Stop for a minute. Waḷọk aṃ lik. Iliak. Kiiō kwō tok jān jerbal. Rọọl. Waḷọk aṃ lik kwōj jab roñ. Ej kōttar an ṃōj ami jerbal, ak kwō tok jān jerbal. Kiin ej ātlik. E? Rọọl im ālikḷọk ñan tokta. Jab jutak jerbal iṃaan eo ña ijeṇ. Brother Daniel, you going to. Rọọl im ṇa ñan tokta. Will you come in? Okay, are we done?